Hejamara block ni bisingo klainai Surendra Nagar Village Committee ni Desherghat kamini Tiprasarokni nukhung phasalni horo khamwi thangbaima bai jwngjalo kwchalaikha nukhung khungnwini lukurokni. Takhuk Narendra Debbarma bai Sumen Debbarmani nok khamma bai khamwi thangbaikha manwi khwnwi, khamwi thangbaikha joto nangkukmani documents rok, bo haino khorogo yak rilaijak tabuk khamjaknai nukhungni lukurok. Kaka, nwng de nok malik wngkha? Ang nok malik. O, mo, om tam para kwlai? Mo Desherghat. O, nini bumung tamo? Ani mung Morendra Debbarma. Nini baba ni bumung tamo? Nobochandra Debbarma. O, hwnkhe omo tam khai gotna wngkha? Mo chwng bo nok kwrwi. Hwnkhe ang bo kheto thango. Chini nong bo onyo jaga o thanglaio. Hwnkhe ang nuk thaio mla nok se kwthang. Acha. Mui chiri khoklai khe ta. O, hwnkhe mui chiri khoroi tam chiri khoklai ang naikha mla ang nok se kwthang. O, sung to phai nuk phai khe ojono kagoj kwbangma khamjak rok nukha. Kagoj rok, ani kunu phano kwrwi kha, kunu document kwrwi kha, kunu manwi khwnwi ani bisna potro ri kangsa ang mari liya. Hwnkhe tabuk nwng nini oro bwswk khotigrosto wngkha na? Ani 6-7 lakh takani ani manwi khoti thangkha. Hwnkhe nokni rang rok mai rok bwswk Ani nok, ani 50,000 rang ani lota bising bai tongmani suitcase bisingo. Amo to bui bojoro nuk bai kha. Tai ani bihikni bag cover eko ri bisingo bo bwswk bo tongmani. Amo joto kham bai kha. Hwnkhe emne chwrai khonai. Dosara tongma bo. Chwrai khonai khe kunu da wngkha? Chwrai khonai ani aphuru no kwrwi kunu wngliya. Emne mo gotna wngmani bo somoi rok wngkha na? Aphuru ba 9ta, 10ta, 10:30 rok se wngkha a jora rogo. Acha, hwnkhe o gotna stolo sab sab phaikha na? O gotna bo parang borok phaikha, nukha, nugwi bo kaisa manwi rok karwi man nukliya ta, ang nukha liya ta. Hor brum brum bwla, kebo habuk liya. Hwnkhe hor bwthana rok pha phaikha? O fire service phaikha, hwnkhe bazarni CRPF phaikha. Hwnkhe tai tamo ani kok kha ta. Hwnkhe total nini rang bwswk rok Ani rang thangkha na? Ani rang 50,000 rang thangkha, tai ani nokni sompot 7-8 lakh takani manwi khamkha. 7-8 lakh takani manwi khamkha. Hwnkhe chwng Mayung rok bahut khamkha ani. Hwnkhe chwng tai yango swngnai nok khamjaknaini ani chini kaka Morenni bihik bai. Kaki nini mung khe tamo wngkha? Ani mung khe Poddarani. Acha. Hwnkhe nini babani mung khe? Ani babani mung khe Sanjit Debbarma. Acha, no, o nok je khamwi tong phuru, norok aphuru biyango tong? Ang khai onyo jaga thangjak, ani cherai masa sori hamya, ang bono twlangwi thango. Ang Mohanpur jokhon phaikha hinkhe no ani cherai kusu sahoro, eko ma, ma ko chini nok kham thang baikha, nok bo ang bo nogo kwrwi tamwi khamkha saimanya, eko tei ang khnakha tam hwnwi. Bupha se sori hamya, bupha se khamwi thang baikha hinwi khanao. Tei bwsarok chirok khogwi kapkha. Hingke gari no saka dati driver babu dodi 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 tabuk bisingo se sogwi ne bwsarok kabwi tongbaikha chirok khogwi o jaga no. Hingke ang saka hindi dodi khanai. Hai nuk phai malda ho kusu lung ani kun phan manwi narwk manliya. Hingke je manwi tongmani mairum bo tongo 2 quintal. Hingke tei ri to kangsa phano marak liya. Rang tongo 50,000 oboni. Tei ani rigo 10,000 rang dajak tongo. Kagoj potro to kun phan marak liya. Hwnkhe tamo kagoj rok kwmakha? Chwrai rokni joto no je document, ani document, buphani document. Pura total je family ni joto no kwma baikha? Kuno phano marak liya. Acha, hwnkhe nwng tabuk, nokni family ni bisingtwi sorkarni kiba kwtal haste sorkarni bisingtwi norok nokni khamani bisingtwi nok tamo sana muchung kiba tamo sahorna muchung sorkarno? Ang ba nok bo kwrwi khe hwnkhe ang tabuk boro tongnai babu. Ang tei kono phano sana kwrwi. Ang nok khuk naio, ani kagoj potro rok ang sompurno no naio. Hwnkhe o je nok khamani bisingtwi tamoni problem wngwi nai khamkana? Amo ang kun phan sai maya, chwrai rok nogo hor muchungnai bo kwrwi, ken phan kwrwi. Ani bwsamari mwsa tongo nogo, Bablu dugano bo tongo, bo bo nogo hoku lung lung no nuhu pai phu, bo bo sai maya. Ke phano hor bo muchungnai kwrwi nogo tini jora twi. O, emne khe kunu current rokni kunu sorkari line da? Current rok khe? Current khe sorkari. Emne kunu agi rok omo hai leak rok kunu khama rok no? Kunu kwrwi. Waisa phano khamya mo tai khalai. O, hwnkhe puila nuk phainai sabo saide man kebo phano nuk puila? Puila nuk thani ang bo nogo kwrwi babu, ang sai maya amo khai. Royal ni bon, bupharok no, Royal ni bupharok ko. Bono kisa ring khang khe sala. Babulo. Babulo, thage dipo. Chwng nok khamjak nuk phaikha ta. Oh. Hingke aphuru nini chwrai rok khe kana kwrwi na bwla? Kwrwi. Ephan nogo kwrwi. Nwng nok khamphuru koita rok nuk, nwng puila nuknai? Koita rok kham khna nok nongni? 10:30 rok wngna phuru. Nini mung khe? Subal Debbarma. Nini babani mung khe? Sopon Debbarma. Nok khamni nwng bono tam kwlai? Ani bwkra tani babu no tani. Nwng oro de tong? O, hwnkhe nok kham tongphuru hwnkhe bomo hai khe puila khammani rok? Ang bagana hai nuk phaikha dugano manwi naimani dugan manwi twi nuk phaimani ceiling o hor nang no hukur nokhor tongbaikha hwnkhe chirikhok nukya bani borok no hwnkhe phaibaikha hwnkhe phai twi koi khe laikha twi gari no phone khaikha ta. O, twi gari rok phaikha? Phai borok bwthar phaikha? Hwnkhe tai a jora rogo nwng hapnani subida de tong na kwrwi? Subida kwrwi, hor pura nang thangkha phuru. Hwnkhe nwng tabuk haste sorkar no kiba haste haphang no nwng tamo sana muchung? Kiba sorkar no tamo nwng norok tabuk nwng family sana muchung? Tongthai chathai kwrwi kha, mano sorkar no nwng chubachu sanda sanda. Hwnkhe motamuti nwng to oro tongo ba sai mano, motamuti nongni family ni bwswk rang khoros rok wngkha na? Rang ani bwrwini bisna tolani 30,000 rang thumani. Norok thumani khe boro thu, norok je tongmani? Thu room o. Hwnkhe wngkho khamani hwnkhe tamo khe khamjana. Nokai, bono karmai khamana mo.